Այսօր պզտիկ խօսք մը, ետեւս նկար տեսաք, ո՞վ գիտէ աս նկարի պատմութիւնը։ Սամարացի կինը։ Ո՞վ չգիտեր։ Okay։ Գիտէք, դուք Okay, so հիմա պիտի կարդանք պատմութիւնը։ Հիմա ան որ վարժուած է ինծի կամ հոս պաշտամունքին, գիտէ որ, օրինակ, նիւթը կ'ըսեմ առաջ, չէ՞։ Յետոյ կէտերը, չէ՞, նորմալ, բայց այսօր տարբեր պիտի ըլլայ, պիտի կարդամ եւ ինչ որ ասանկ comment ըլլայ կամ ինչ որ պէտք ունինք բացատրելու, okay, պիտի խօսիմ, որ միտքդ անկ հետս հաւաքես, ոչ թէ ըսես, okay, էն նիւթը ինչ է հիմա, okay, no, լեցուն նիւթեր կան։ Հիմա կոնե կ'ըսեմ, լեցուն նիւթեր կան, ասով պիտի խօսինք, բայց ամէն մէկը կը հաւատամ, որ Տէրը իրեն բան պիտի տայ, okay։ Կամ առաջին համարէն քեզի Տէր բան մը տուաւ նէ, առիր, ան է պէտքդ, okay, հանգստացիր։ Բայց կեցիր, մի երթար, okay, միւսներն ալ, okay, կ'ըլլան, մտիկ ընես նէ։ So, գիտեմ որ Տէրը պիտի խօսի քեզի։ Ամէն։ Ալելուիա։ Եկէք պզտիկ աղօթքով սկսինք։ Ալելուիա։ Այո, ով Տէր, շնորհակալ ենք, ով Տէր, աս պահուն համար։ Գիտենք, ով Տէր, որ այսօր պիտի խօսիս քու խօսքդ ժողովուրդիդ։ Ով Տէր, կը դնենք մեր սիրտերը քու առջեւդ։ Ով Սուրբ Հոգի, ես կ'ուզեմ, ով Տէր, այսօր քեզի վստահիլ, որ դուն, ով Տէր, խօսիս ժողովուրդիդ, ինչ որ պէտք է, ով Տէր։ Եւ ամէն մէկը, ով Տէր, այսօր օգտուի, ամէն մէկը այսօր, ով Տէր, սորվի, գիտնայ, քաջալերուի, վերականգնուի, ով Տէր։ Ալելուիա։ Գանձեմ, ով Տէր, մտիկ ընողներուն ականջները, ով Տէր, քու ձեռքերուդ մէջ։ Գանձեմ, ով Տէր, մտիկ ընողներուն միտքերը, ով Տէր, սիրտերը, ով Տէր, քու ձեռքերուդ մէջ, ով Տէր, այսօր, ով Տէր, աս կնոջ պէս, ով Տէր, եկուր մեզի հանդիպիր, ով Տէր, ինչ որ մեր մէջը կայ պէտք, ով Տէր, եկուր անիկա յագեցուր, ով Տէր, մենք քեզի պէտք ունինք, ով Տէր։ Յիսուս, կեանքի աղբիւր, Յիսուս, կենաց հաց, Յիսուս, կեանքի լոյս։ Ալելուիա։ Փառք ու պատիւ քեզի կու տանք, ով Տէր։ Ամէն։ Ամէն։ Ալելուիա։ Ալելուիա։ Աս պատմութիւնը գրուած է, աս դէպքը, որ եղաւ աս կնոջ հետը, սամարացի կնոջ հետը, Յիսուսին հետ, Յովհաննէս 4-ի մէջը։ Կարդանք միասին։ Կ'ըսէ. «Արդ, երբ Տէրը իմացաւ, որ փարիսեցիները լսեր են, թէ Յիսուս Յովհաննէսէն աւելի աշակերտներ կ'առնէ եւ կը մկրտէ, թէպէտ ոչ թէ Յիսուս ինք կը մկրտէր, հապա իր աշակերտները, թողուց Հրէաստանը ու նորէն Գալիլեա գնաց։ Ու պէտք եղաւ, որ Սամարիայի մէջէն անցնի։ Ուստի եկաւ սամարացիներուն քաղաքը, որուն անունը Սուքար էր, այն տեղին մօտ, որ Յակոբ իր որդիին Յովսէփին տուաւ։ Հոն էր Յակոբին ջրհորը։ Յիսուս յոգնած ըլլալով այն ջրհորին քով նստաւ։ Գրեթէ ժամը 6-ն էր»։ Ալելուիա։ Okay, այս պատմութեան մէջը կը սկսի պատմութիւնը, որ Յիսուս երբ որ լսեց, որ փարիսեցիները գիտցան, որ ինքն ալ մկրտութիւն կ'ընէ, այսինքն չուզեց, որ իր աշակերտները եւ Յովհաննէսի մկրտչին աշակերտները իրարու հետ խնդիր ըլլայ, ինքը ձգեց։ Ձգեց բառը հոս տեղը զօրաւոր է, որ, այսինքն, ձգեց ինչ որ պիտի ըլլայ, ես ուրիշ, իր կոչը գնաց, ուրիշ տեղ մը։ Ուրեմն, եթէ նայինք աս քարտէզին, ան որ չգիտէ, Հրէաստան ոչ թէ լման Իսրայէլը, Հրէաստանը վարի բաժինն է, okay, վարի բաժինն է, մենք Հրէաստան, Հրեայ, բայց ինքը բառը Յուդա, Եհուզա, Եհուդ, Եհուզա, եկեր է, Եհուդ բառը եկեր է Յուդայի ցեղէն, Յուդայի ցեղ թագաւորական ցեղն էր, որ վարի բաժինն էր, okay։ Վեր, մէջտեղի բաժինը Սամարիա կոչուէր, վերն ալ Գալիլեան վերն էր, Գալիլեն։ Okay։ Ուրեմն Յիսուս հոս տեղէն պիտի երթայ հոս, Գալիլեա գնաց, բայց ուրտէն պիտի անցնէր, հոստեղ պիտի անցնէր։ Հիմա ան պատմութիւնը գիտէ կամ եթէ կարդաս աւելի պրպտես, կը տեսնես, որ ան որ հոստեղէն հոս պիտի երթայ, պէտք է ասանկ դառնայ հոս գայ։ Հոստեղէն անցնիլը քիչիկ հարց է, քանի որ իրարու հետ թշնամութիւն ունէին։ Okay։ Հիմա կարդանք, կ'ըսէ մէջ արդէն։ Որովհետեւ այս ժողովուրդը 727 թուականին Յիսուսէն առաջ, վերէն ուրիշ ազգ եկեր են եւ խառնուած են հրեաներու հետ։ So, ուրեմն աս տեղի ապրողները հրեայ եւ ոչ հրեայ էին։ Եանի, այսինքն, արաբերէն կ'ըսեն բենտու, չէ՞, բենտա։ Եանի, չես գիտեր ինչ է, sorry, ես, այսինքն mix, okay, mix են, okay? Pure հրեայ չեն, այսինքն։ Ուրեմն, աս տեղի ժողովուրդը ունէր դժուարութիւնը, որ փաստէ, որ իրենք հրեայ են։ Ուրեմն ասոնք ալ, երբ որ հոս հրեայ, իրենք ալ, երբ որ ետ վերադարձան գերութենէն, Հրէաստանի մէջը, իրենք այդ տաճարը շինեցին, չէ՞, ով գիտէ, Նեհեմիան, Էզրան, իրենք ալ սուրբ, որ պահեն իրենք սրբութիւնը, մենք նոր տաճար ենք, մենք շինեցինք, մենք պիտի պահենք եւ պատմութիւն կայ ետեւը։ Ուրեմն իրենք իրենց կածին շատ pure են, okay, անոր համար հետերնին չէին շատ շաղուեր, okay, բայց Յիսուսը ինչ ըրաւ, մէջէն անցաւ, գնաց հոն տեղը, okay, մէջէն անցաւ, կ'ըսէ աս համարը, համար 4-ի մէջը, որ ու պէտք եղաւ, որ Սամարիայի մէջէն անցնի, okay, պէտք եղաւ, որ ուրդէն անցնի, հիմա պէտք եղաւ բառը թարգմանուած է, բայց ինքը ինչ է, ճիշդը որ պէտք էր անդէն անցնէր։ Պէտք էր անդէն անցնէր։ No, no։ Ինքը պէտք է, քանի որ ինքը պիտի երթայ, պիտի հանդիպի մէկու մը։ Ամէն։ Եթէ կարդաս ուրիշ տեղեր, եթէ Ղուկաս 19-ի մէջ բանաս նէ, եթէ կարդաս Զաքէոսին պատմութիւնը, կ'ըսէ որ նորէն Զաքէոսին պատմութիւնի մէջը կ'ըսէ Յիսուսը պէտք է անդէն անցնէր, չէ՞։ Կարդանք նորէն 4-րդ համար, կ'ըսէ, ուստի յառաջ վազեց ու գնաց այդ Զաքէոսը ծառ բարձրացաւ, կ'ըսէ, որով քանի որ անկէ պէտք է անցնէր, Յիսուսը պէտք է անդէն անցնէր։ Ուրեմն Տէրը կ'ուզէ քեզի հանդիպիլ ուր որ ես դուն։ Աս առաջին կէտն է։ Ամէն։ Չնայած որ ինչ է իրենց background-ը, Յիսուսը պէտք է հանդիպէր աս անձին։ Գիտէ ինքը ուր կ'երթայ։ Ամէն։ Ասի առաջին կէտն է քեզի, որ քաջալերես, որ ինչ որ է քու վիճակդ, որ թշնամութիւն կայ մէջերին, չէ՞։ Յիսուսը այդ թշնամութիւնը կ'անցնի եւ որ գայ քեզի հանդիպի Յիսուսը։ Ամէն։ Ուրիշ կէտ մը, որ աս կէտը կը զգամ շատերնուս է եւ աս էր նիւթը, որ կ'ուզեմ ասոր խօսիլ, բայց ուրիշ անկիւններով։ Յիսուսը յոգնեցաւ եւ ո՞ւր նստաւ։ Ջրհորին քով։ Ո՞վ հոստեղ յոգնած կ'ըլլայ։ Ո՞վ ատենը կը յոգնի հոստեղը։ Okay։ Հոս, եթէ յոգնած ես, ըսել չէ որ տկար ես։ Ամէն։ Եթէ յոգնիս, ըսել չէ որ դուն տկար ես եւ դուն քեզի ասանկ զգաս որ ես տկար եմ, տկարացայ։ No, no։ Եթէ յոգնած ես, տարբեր է, քան թէ տկար ես դուն։ Որովհետեւ շատ անգամ մենք մեր յոգնած վիճակի մէջը կը կասկածինք, որ մենք զօրաւոր ենք կամ ինչ է մեր վիճակը։ Եւ շատ անգամ Սատանան կամ չարը կը բան կ'ընէ, կասկած կ'ընէ, որ նէ, դուն հիմա տկար ես, տկարացար։ No, դուն յոգնած ես։ Okay։ Հստակ է։ Քիչ պէտք է կենամ, որ մտածես դուն ալ, ասանկ, ինչ որ կ'ըսեմ որ։ Եթէ յոգնեցար, առաջին կէտը որ տկար չես, ըսել չէ որ տկար ես, Յիսուսն յոգնեցաւ։ Երկրորդ կէտը, եթէ յոգնած կը զգաս, պէտք է հանգիստ ընես։ Գիտնաս երբ հանգիստ ընես։ Երրորդ կէտը, որ եթէ հանգիստ պիտի ընես, ջրհորին, այսինքն, Տէրոջ հետ նստիր, իրմէ լեցուիր, ջուրին քով։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ ջուրի պէս է, Սուրբ Հոգին կ'ըսէ կենդանի ջուր է, ինքն ալ կեանքի գետն է։ Ուրեմն, կայ քեզի աղբիւր, որ հոնտեղ նստիս եւ հանգչիս։ Հստակ է։ Շատ անգամ մենք չենք գիտեր, կը պայքար ինչպէս հանգիստ պիտի ընենք։ Հոս է մեր Հոս է մեր մեծ հարցմանչանը, որ ինչո՞ւ հանգիստ պիտի ընեմ ես, ո՞ւր երթամ հանգիստ ընեմ, յոգներ եմ հիմա, չէ՞։ Հոս կ'ըսէ, իմաստով մը կ'ըսէ մէջը, որ ջրհորին քովը նստիր, նստիր, ջուր խմէ, նստիր հանգիստ ըրէ։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Եւ կ'ըսէ ժամը 6 էր, ժամը կարեւոր է, 6 ժամ, բայց նայես նէ հրէական բանով, ինքը ժամը, այսինքն, կէսօր էր, այսինքն, ոչ թէ 6, մեր 6-ը անիրք չէ։ Բայց անանկ մէկ ժամն էր, որ շատ տաք էր, օքէյ։ Պատմութեան մէջ հիմա գնանք ինչու կարեւոր է ասիկա։ Շարունակենք պատմութիւնը։ Համար 7-էն կարդանք, կ'ըսէ. Սամարիայէն կին մը եկաւ ջուր հանելու։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Ինծի ջուր տուր խմելու»։ Քանզի աշակերտները քաղաքը գացեր էին, որպէսզի ուտելիք առնեն։ Փառք Աստուծոյ, որ Յիսուսը մինակն էր, կինը մինակն էր, որ Յիսուսը ազատ խօսի, չէ՞։ Աշակերտները իրենք իրենց նորմալ բանով գացին ճաշ գնելու, Յիսուսը մինակն էր հոն, որ աւելի հանգիստ ըլլայ յարաբերութիւնը, խօսակցութիւնը, չէ՞։ Յիսուսը ըսաւ իրեն. «Ինծի ջուր տուր խմելու»։ Այն ատեն, համար 9, այն ատեն սամարացի կինը ըսաւ անոր. «Դուն որ հրեայ ես, ինչպէ՞ս կ'ուզես ջուր խմել ինծմէ, սամարացի կնոջմէ մը, վասն զի հրեաները սամարացիներուն հետ չեն հաղորդակցիր»։ Այն ժամանակ ոչ թէ միայն կար racial, այսինքն, differences կամ ցեղային տարբերութիւններ, որ մենք հրեայ ենք, դուն սամարացի ես, հապա այն ժամանակ մարդ, տղամարդը ամօթ է կամ չի վայելեր եւ անպէտք է, որ խօսի մէկու մը հետ, կին մը օտար կնոջ հետ, օքէյ։ Անոր համար ըսաւ. «Ինչպէ՞ս ինծմէ դուն կը խնդրես»։ Յիսուս պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոր. Կ'ուզեմ աս համարը լաւ կարդաս։ Ըսաւ. «Եթէ դուն գիտնայիր Աստուծոյ պարգեւը եւ ով է ան, եւ թէ ով է ան, որ քեզի կ'ըսէ՝ "Ինծի տուր ջուր խմելու", դուն անկէ պիտի ուզէիր եւ ինք քեզի կենդանի ջուր պիտի տար»։ Աս համար կար, եթէ գիտնաս Աստուծոյ պարգեւը եւ ով է ան, կ'ըսէ քեզի, ես ինծի տուր։ Ի՞նչ է Աստուծոյ պարգեւը։ Յաւիտենական կեանք, հա՞։ Ի՞նչ է, ով է ան, որ կ'ըսէ Քրիստոս։ Եւ Յիսուսն ալ, Քրիստոսն ալ Աստուծոյ պարգեւն է, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, որ անբացատրելի պարգեւն է։ Եթէ գիտնաս ով է անիկա, այսինքն, հիմա աս նիւթի մէջը, հիմա պարզ խօսինք, օքէյ, միասին, քարոզ չէ, ասի պարզ։ Յիսուս պէտք ունէր։ Օքէյ։ Շատ անգամ, շատ անգամ քու պէտքդ կարեւոր է, պէտք զգաս, որ դիմացինը օրհնուի։ Օքէյ։ Կարեւոր է պէտք զգաս, այսինքն դուն պէտք է ունենաս պէտք մը։ Չի, անկարելի է, որ դուն չունիս պէտք։ Ես մէկուն պէտք չունիմ, բան, ամէն ինչ օքէյ եմ ես։ Գիտես, շատ մարդիկ կ'ըսեն, ինչ է բառը, մնի է, օքէյ։ Մէկուն բան պիտի ըսեմ ինձ տայ, ոչ հասնէ, ոչ բերէ, որ ինձի վրաս բան չընէ, տրպիհ ժմիլը, ինչ ըսեն հայերէն, որ ինձի ասանկ բան մը, որ տալիք չեմ իրեն այլեւս։ Տէրը մասնաւոր, Տէրը մասնաւոր կը ձգէ կեանքիդ մէջը պէտք մը, պակաս մը, օքէյ, որպէսզի ուրիշը, դիմացինը օրհնուի։ Ինչու՞ կ'ես Տէրը անանկ կ'ընէ, Տէրը անանկ կ'ընէ, որպէսզի իմ եւ քու հպարտութիւն կտրէ, հպարտութիւնը։ Ոչ որ ես պէտք չունիմ, ես, no։ Տէրը ատեններ կը ձգէ մէջդ պակաս բան մը, պէտք մը, որպէսզի կտրէ այդ հպարտութիւնդ, որ խոնարհեցնէ քեզի, եւ այդ պէտքդ ուրիշը գոցէ, որ անի օրհնուի։ Ստակ է աս կէտը։ No, yes։ Պարզ օրինակ մը տամ։ Ան որ օթօ չունի, օքէյ, պէտք է մէկը հասնէ իրեն, չէ՞։ Կամ եկեղեցի, կամ չեմ գիտեր։ Մասնաւոր Տէրոջը կամքն է անի օթօ չունի հիմա, որպէսզի այդ միւսը, որ պիտի հասնէ քեզ, անի օրհնուի, անի գործն է։ Հա՞։ Անի օթօ ունի, դրամ ունի, բենզին ունի, ամէն ինչ օքէյ է, եւ ինքը կը վայելէ կեանքը։ No, ուրիշին պէտքը տեսար, գնա ատ պէտքը գոցէ, չէ՞։ Որ դուն ալ, ինչ որ Տէրը քեզ տուաւ, անիկա գործես բարի համար։ Շատ անգամ շատ մարդիկ կը վախնան, որ իրենք պէտք ունին, եւ ամէն ինչ կ'ընեն, որ պէտք չունենայ մէկու մը։ Ասի հպարտութիւն է։ Խոնարհութիւն է, որ մէկու մը ըսէ, որ եկուր նայ ինձ ասոր տար, այսօր ինձ հասցուր, եկուր այսօր ինձ, ես ասի աղօթէ ինձ, ես պէտք ունիմ։ Բանը պէտք է, չէ՞։ Խոնարհութիւն պէտք է։ Հիմա աս պատմութեան մէջ գանք, պատմութեան մէջը Յիսուսը օգտագործեց աս պէտքը, որպէսզի մարդուն հասնի, իր սրտին հասնի։ Գիտես, շատ անգամ անցան կեանքիս մէջը, ես մէկէն բան մը կը խնդրեմ, ոչ թէ որ ես չեմ կրնար միակ ընել, խնդրեմ, որպէսզի նիւթ բացուի, որ խօսի միւսի մասին։ Գիտես ինչ, երբ որ իրապէս սիրտդ կ'ըլլայ, որ խօսքը հասնես կամ օրհնութիւն ըլլայ շատերուն, Տէրը կը բանայ աչքդ, որ ուրիշին պէտքը տեսնես։ Եւ շատ անգամ ուրիշէն կ'ըսէ, ասի պէտք ունիմ ես։ Ինչո՞ւ Տէրը ըսաւ, որպէսզի խօսակցութիւն բացուի հետը։ Ամէն։ Նոյնպէս այսօր Տէրը քեզի անանկ կ'ըսէ. «Եկուր ինծի տուր, ինծի խմցուր առաջ»։ Կը յիշէ՞ք պատմութիւնը Եղիա մարգարէն, հա՞։ Ով գիտէ Եղիա մարգարէն, ան որ գիտէ, բայց չենք հանդիպած, ով մը կը հանդիպի կ'երնէ երկինքը, բայց պատմութեան Եղիա մարգարէն, որ Տէրը ըսաւ իրեն. «Գնա որբեվարին տունը, հոն գնա, իրեն հրամայեցի, որ քեզի ճաշ տայ կերցնէ»։ Գնաց Եղիա մարգարէն, տեսաւ, որ աս կինը որբեվար, ասինքն այրի է, որբեվարի եւ պզտիկ զաւակ ունի, եւ իրենք վերջին պզտիկ ճաշ ունին։ Պզտիկ ճաշ ունին։ Ըսաւ, որ որբեվարին ըսաւ. «Ես ասիկա ունիմ, հիմա պիտի ուտենք, ասի մեր վերջին ճաշն է, եւ յետոյ կը մեռնինք», քանի որ սովութիւն կար, չէ՞, ան որ գիտէ բան։ Ըսաւ Եղիան իրեն, որ առաջինը ինծի տուր, ես ուտեմ, յետոյ դուն։ Եղիա, դու մարգարէ, ինչպէ՞ս կը խնդրես մէկու մը, որ այրի կին է եւ ինքը չունի ճաշ, ինչպէ՞ս իրմէ կը խնդրես։ Չէ, անիկա Տէրը մասնաւոր ատ պէտքը ըրաւ, որպէսզի օրհնէ ատ կինոջը։ Ամէն։ Եւ կ'ըսէ, յետոյ արդէն մինչեւ անձրեւ գայ, ինքը կշտացաւ եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն։ Պակասութիւն չունեցաւ ասկէ վերջ։ Եւ ով գիտէ, հինգ հաց եւ երկու ձուկ, չէ՞։ Շատ Տէրը։ Ուրեմն պզտիկ բանը, որ ունիս, Տէրը քեզի անին տուր կ'ըսէ, որ ինքը քեզի շատ մեծ բան պիտի տայ։ Ամէն։ Կինը եկեր է պզտիկ ջուր առնելու, պզտիկ սափոր կայ, ասանկ պիտի առնէ, բայց Տէրը կ'ըսէ, միւս կողմէ, ես կենդանի ջուրեր պիտի տամ քեզի, կենդանի ջուր։ Շարունակենք պատմութիւնը։ Հալելույա։ Յիսուս պատասխան տուաւ, ըսաւ անոր. «Եթէ դուն գիտնայիր Աստուծոյ պարգեւը եւ թէ ով է ան, որ քեզի կ'ըսէ. "Ինծի տուր ջուր խմելու", իրմէ կ'ուզէիր»։ Կինը ըսաւ անոր. «Տէր, Տէր, դուն բան մը չունիս ջուր քաշելու ու այս հորը խորունկ է։ Ուրեմն ուրկէ՞ պիտի ունենաս այն կենդանի ջուրը։ Միթէ դուն մեր Յակոբ հօրմէն աւելի մե՞ծ ես, որ այս հորը մեզ տուաւ եւ ասկէ խմեցին ինք ու իր որդիները եւ իր անասունները»։ Երբ որ մէկու հետ կը խօսիս հոգեւոր նիւթեր, հիմա Յիսուսը ինչ հոգեւոր նիւթ կը խօսի, չէ՞։ Աստուծոյ պարգեւը, ով է ան կու տայ քեզի կենդանի ջուր, եւ այլն, եւ այլն, հոգեւոր նիւթեր կը խօսի։ Ինքը սկսաւ վիճաբանելու, սկսաւ արգելք դնելու, արգելք առջեւ, որ խորունկ է, հորը խորունկ է, դուն ջուր բան մը չունիս քաշելու համար։ Ես հրեայ եմ, չէ, ես Սամարացի եմ, դուն հրեայ ես։ Սկսաւ դնել առջեւ արգելքներ։ Ըսաւ. «Էդ ինչու դուն աս հօրմէ մե՞ծ ես, մեր Յակոբ հօրմէն»։ Չէ, Յակոբը իրենց հայրը չէ։ Սխալ թէոլոճիա կայ մէջը, սխալ համոզում կայ մէջը։ Ինչ որ է, Յիսուսը բան չըրաւ իրեն։ Իրացում չպասի, Յիսուսը իրացում չպասի, Յիսուսը կ'ուզէ իր սրտին հասնիլ։ Եւ շատ անգամ, երբ որ մէկու հետ կը խօսիս, հոգեւոր ինքը միտքով կը պատասխանէ, չէ՞։ Միտքով, խելքով, տրամաբանական, կենդանի ջուր պիտի տամ քեզի, ինչպէս ջուր, ուր է ջուրը, հոս խորունկ է, դուն բան մը չունիս, եւ դուն էրիկ մարդ ես, ես, դուն հրեայ ես, մենք իրարու հետ բան չունենք, Արգելքներ միշտ կը դնէ։ Բայց Յիսուսին սիրտը նայիր, սիրելիս, որ Յիսուսը կ'անցնի աս ամէն արգելքները, որ հասնի քու սիրտիդ։ Յիսուսը քեզ շատ կը սիրէ։ Ամէն։ Յիսուսը կը սիրէ քեզի։ Պատասխան տուաւ Յիսուսը ու ըսաւ անոր. «Ամէն ով որ այս ջուրէն խմէ, նորէն պիտի ծարաւի։ Բայց ով որ խմէ այն ջուրէն, որ ես անոր պիտի տամ, յաւիտեան պիտի չծարաւի»։ Ալէլուիա։ Տէրը կը խօսի հոգեւոր նիւթեր, Տէրը իր սրտին կը խօսի, բայց ինքը միտքով կը հասկնայ եւ սխալ կը բացատրէ։ Նոյնպէս ալ մենք կ'ըլլանք, չէ՞։ Շատ անգամ մենք կը խօսի հոգեւոր նիւթեր, որ Տէրը քեզի պիտի օրհնէ, Տէրը քեզի բժշկէ, Տէրը քեզի պիտի փոխէ կեանքդ, Յիսուսին կեանքդ տուր, ինքը ուրիշ տեղ կը բանայ։ Կէս աս կինը սկսաւ վիճաբանելու, որ դուն մեզմէ, մենք ասանկ կ'ըսենք, դուք անանկ կ'ըսէք եւ վիճաբանութիւն։ Մարդկային տրամաբանութիւնը վիճաբանութիւն։ Հետո վէճ եղաւ, որ դուն մեզ, ինչ դուն Յակոբէն աւելի ես, ո՞վ ես որ դուն, չէ՞։ Եւ մէկու մը Յիսուսի մասին կը խօսիս, կ'ըսէ, «Օ, դուն ո՞վ ես որ ինծի կ'ըսես», չէ՞։ Դուն ո՞վ, մենք, մեր հայրերը, մենք, մեր եկեղեցի, մենք, մեր denomination-ը, մենք, մեր համայնքը, չէ՞։ Երբ Յիսուսի մասին կը խօսիս, ինքը ուրիշ բան մը կը հասկնայ։ Կը դնէ արգելքներ։ Բայց Տէրը ամենայն հանդարտութեամբ, ամենայն համբերութեամբ կը շարունակէ հետը, կը շարունակէ, եանի ինչ որ լեյեր դրաւ առջեւը Յիսուսը, Յիսուսին, ինքը անցաւ այդ լեյերը, անցաւ այդ պատը։ Ինչու՞, պիտի հասնի իր սրտին։ Ամէն ով որ այս ջուրէն կը խմէ, համար 13, նորէն պիտի ծարաւի։ Գիտես, այս ջուրը ըսել կ'ուզէ, այսինքն, ինչ որ աշխարհը քեզի կը հրամցէ, ինչ որ դուն քու պէտքերդ կ'առնես աշխարհէն, անոր կ'ըլլաս addicted։ Անոր կ'ըլլաս մուտմին, անոր կ'ըլլաս կապուած, մոլի կ'ըլլաս, կախուածութիւն կ'ըլլաս։ Օրինակ, հիմա շատեր յարաբերութիւն, յարաբերութիւն կ'երթան։ Գիտէք, ասանկ անձեր, որ մէկ յարաբերութիւնը չըլլար, միւսը, աս չէ, միւսը, աս անձ չէ, միւս, աս անձ չէ, միւս անձը։ Կապուած է յարաբերութիւններու։ Կարծես անիկա, որ իրեն մէջը պիտի յագեցնէ, իրեն ներս անի պէտքը։ Կամ ալ շատ անգամ կը տեսնես, որ մարդիկ, ան որ աս ջուրէն կը խմէ, ինչ որ աշխարհը կու տայ, այսինքն ան որ համբաւ, համբաւ, ասիկա չէ, պէտք է աւելի լամ, ասիկա չէ, պէտք է աւելի, պէտք է աւելի տեղ հասնեմ, պէտք է աւելի, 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 աւելի։ Ինքը պզտիկ կը սկսի, բայց մէջը ունի ատի։ Ան որ նորէն պիտի ծարաւիս, ան որ աս ջուրէն կը խմէ, ան որ աշխարհին, ինչ որ աշխարհը կ'ամցէ, անի է որ կը յագեցնէ մէջդ, կարծես որ, բայց անոր ծառայ կ'ըլլաս, անիկ քեզի ետ կը ծարաւիս, ետ կու գաս։ Շատեր ունին սեռային յարաբերութիւններ, սեռային յարաբերութիւններ Աստուծոյ խօսքէն դուրս։ Մէկ, երկու, երեք, աւելի, աւելի կը ծարաւիս, աւելի, ինչու՞, նոյնն է, չես յագենար։ Կան մարդիկ, ան որ gambling կ'ընեն, գիտէք, ան որ գումար կ'երթայ։ Կաս որ անիկա քեզի պիտի շահ պիտի տայ, մէկ անգամ կը շահիս, երկու անգամ, հետո կը զգաս որ նորէն, նորէն կապուիս իրեն, կապուած կ'ըլլաս, ետ կու գաս նոյն բանին։ Կամ սովորութիւններ։ Բայց կ'ըսէ ան որ, բայց ով որ խմէ այն ջուրէն, որ ես անոր պիտի տամ, յաւիտեան պիտի չծարաւի։ Ամէն մէկուս մէջը պարապութիւն կայ, okay։ Այդ պարապութիւնը, այդ պարապութիւնը պէտք է Աստուած գոցէ։ Եթէ այդ պարապութիւնը որ մէջդ կայ, okay, հիմա psychologist մտիկ կ'ընէ որ, անի pastor մըն է ասիկա, pastor մըն է, բայց ինքը աւելի ունի, ասանկ, պահեր, որ կը խօսի, հոգեբանական նիւթեր կը խօսի։ Կ'ըսէ որ մեծ 12 պէտքեր կայ, ամէն մարդ ունի այդ 12 պէտքերը, okay։ Եւ այդ 12 պէտքերուն տակը ուրիշ կէտեր կան, որ ամէն հաւաքես նէ կ'ըլլայ 60 կէտեր։ 60, այսինքն շատ ունինք մենք մեր մէջը պէտքեր, ըլլայ հոգեկան, ըլլայ մտային, ըլլայ մարմնային, չէ՞, ըլլայ ամէն կողմանը, հոգեւոր, ամէն շատ պէտքեր ունինք։ Այդ պէտքերը պէտք է Տէրը գոցէ։ Հա, 60-ը ամէնը։ Հիմա Օր մը ուզէք նէ կը դնենք ասանկ սլայդի վրայ ինչ են կէտերը։ Դուն կարդա եւ ով Տէր, աս ամէնը դուն կրնաս միայն գոցել։ Ամէն։ Ի՞նչ է մարդուն սխալը։ Մարդուն սխալը անիկա է, որ պէտք ունի մէջը, բայց այդ պէտքը կ'առնէ աշխարհէն։ Գիտէք ինչպէս, օրինակ, մէկը կ'երթայ աս ճշանը, համին պիտի նայիմ ճշան, համին նայիմ, ինչպէս համին աս ճշան, ինչ է։ Չէ, ուրիշ փորձեմ, ուրիշ, աս քեպապ համով չէ, աս տղեն, ուրիշ, չէ՞։ Հիմա ինքը նորմալ է, բայց ինքը նպատակ ի՞նչ է, որ մէկը չէ միւսը, կամ մէկը, ըսենք թէ, որ հանգիստն է, vacation կ'երթայ, չէ՞։ Բայց հանգիստն է ան vacation-ի մէջը։ Կ'ըսէ, ուրեմն քաղաքը հաւոր չէ, միւս անգամ ուրիշ տեղ պիտի երթամ։ Իտալիա կ'երթայ, հաւոր չէ, Փարիզ պիտի երթամ։ Ուրիշ տեղ պիտի երթամ։ Ան որ աջուրէն կը խմէ, նորէն կը ծարաւի։ Կամ մարդիկ մոլի կ'ըլլան մեղքին, մեղք կ'ընեն, այդ մեղքը իրենց հաճոյք կու տայ, չէ՞։ Հա, հիմա մեղքը հաճոյք կու տայ, եթէ մեղքը հաճոյք չի տայ, ինչո՞ւ պիտի ընէ մեղք, չէ՞։ Բայց այդ հաճոյքը ի՞նչ է։ Ժամանակաւոր է։ Վերջաւորութեան քեզի կը կապէ, կապանք կ'ընէ։ Ամէն։ Կը սկսի թելով, թերցան, օքէյ, թերցանը, մէկ թերցան, կ'ըսէ, «Օ, մէկ թերցանը բան մը չէ, կրնամ կտրել», չէ՞։ Չէ, կրնաս կտրել, մէկ թերցանը։ Հետոյ կ'ըլլայ մէկ թերցանը, երկու թերցան, երեք թերցան, չէ՞։ Ինչա որ կ'ընես այդ մեղքը, թերցան մը կ'ըլլայ, կը փաթթուի նորէն։ Վերջաւորութեան ի՞նչ կ'ըլլայ, հաստ պարան կ'ըլլայ, որ չես կրնար, թէ կապուած եղար։ Աս է մեղքը, ասի կ'ընէ։ Ան որ աջուրէն կը խմէ, նորէն պիտի ծարաւի, բայց ան որ, եթէ Յիսուսը քու մէջդ բնակի, Յիսուսին ըսես, «Ով Տէր, եկուր մէջս, ով Տէր, դուն ես իմ պէտքս, լեցուր, ով Տէր, իմ մէջս, դուն ես, ով Տէր»։ Եթէ Տէր լեցնէ քեզի մէջէդ, անկէ վերջը աշխարհէն բան մը չես ուզեր, կամ գիտես ով է պէտքդ, գիտես ուրտէն պիտի առնես աղբիւրը պէտքերուդ։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Այն որ ջուրը, այն ջուրը, որ ես, համար 14 ասանք, այն ջուրը, որ ես անոր պիտի տամ, պիտի ըլլայ անոր ներսիդին ջուրի աղբիւր մը, որ յաւիտենական կեանքի համար կը բխի։ Կինը ըսաւ անոր, օքէյ, կինը ըսաւ, ի՞նչ ըսաւ կինը անոր, ըսաւ, «Տէր, տուր ինծի այս ջուրը, որպէսզի չծարաւիմ եւ հոս չգամ ջուր առնելու», չէ՞։ Օքէյ, վաու, աղուոր խոստում կայ, օքէյ, կ'ուզեմ խոստումը, չէ՞։ Ով մեզ մասան կ'ըսէ, «Այո, աղուոր է, բայց ես կ'ուզեմ հիմա, բայց պրոբլեմ մը կայ»։ Տէրը պիտի տայ յաւիտենական կեանքը, Տէրը պիտի տայ քեզի խոստումը, բայց պէտք է Տէր առաջ մեղքին մատը դնէ։ Նայ ինչ կ'ըսէ։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Գնա, քու այրդ կանչէ, հոս եկուր»։ Գնա, կանչէ։ Ի՞նչ է պատասխանը։ Կինը պատասխան տուաւ, ըսաւ. «Ես այր չունիմ»։ Ամենէ կարճ պատասխանը, չէ՞։ Քիչ առաջ ինչ կ'ըսէր, կը խօսի, կը խօսի, կը խօսի, չէ՞, կը խօսի, մենք, դուք, ես հրեայ, դու հրեայ ես, մենք ասենք, չէ՞։ Բայց երբ որ հարցը մեղքին եկաւ, «Ես այր չունիմ»։ Շատ անգամ, երբ որ մէկ-մէկ կը խօսի Յիսուսի մասին, կը խօսի, կը խօսի, կը պատմէ, երբ որ ի՞նչ է وتر حساس, հայերէնով, չեմ գիտեր։ Հա՞։ Hot buttons, եթէ զգայուն տեղ, տեսնեմ մատդ, օքէյ, վէրքին, եթէ մատդ վէրքին դնես, հա, ահա, հոս է որ հիմա փոխուեցաւ նիւթը, փոխուեցաւ իր, «Ես այր չունիմ»։ Նայ, ինչ ըսաւ իրեն պատասխանեց, ըսաւ որ աղէկ ըսիր թէ այր չունիմ, վասն զի, կարդա՛ք հետս, վասն զի դուն հինգ այր ունեցեր ես, եւ ան որ հիմա ունիս, քու այրդ չէ։ Վաու։ Աս կինը առաջ հինգ հատ այր ունեցած է, հիմա կ'ապրի մէկու մը հետ վեցերորդը, որ իր այր, չեն ամուսնացած, բայց հետը կ'ապրի։ Այսինքն, աս առաջ որ դատենք կինին, աս կինը մէջը յոգնած է, մէջէն, ճի՞շդ է։ Աս կինին մէջը պարապ է, աս կինին մէջը, աս կինը յոգնած է, աս կինը կը զգայ շահագործուած է, չէ՞, մերժուած է, իր վստահութիւն կորցած է մարդոց, ճիշդ է։ Հինգ հատ, ոչ երկու, երեք, հինգ, եւ հիմա վեցերորդը։ Ուրեմն պարապութիւնը կայ մէջը, յոգնած է ինքը մէջէն, հոգեկան միտքը յոգնած է, սիրտը յոգնած է, չէ՞, զգացումը սպառած է, այսինքն մերժուած կը զգայ, կը զգայ unworthy, կը զգայ անարժէք, միայն մարմին մըն է ինքը, չէ՞, արժէքը, ամօթը, անոր համար ըսի ժամը 6-ը կարեւոր է, ինչու՞, քանի որ 6-ը այդ ժամանակին, այսինքն կէս օրուայ շատ տաք օրն է, տաք օրուայ տաք ժամուն, որ մէկը չի գայ, հիմա ժամանակին կիներ լման կ'երթային, կը բերէին ջուր, ետ կու գային, լման կիները, այսինքն գիւղին քիչ մը հեռու է, օքէյ։ Կ'երթաս, ամէնը միասին կ'երթան, կ'առնեն ջուր, կու գան, օքէյ։ Բայց ասի մինակը գնաց հոն, ինչու՞, ամօթ կը զգայ, որ մէկը չի տեսնէ, մէկը չի խօսի հետը, նիւթեր չի բանայ իրեն, իր անցեալի մասին։ Հստակ է։ Անա մինակը գնաց։ Եւ լաւ որ Տէրն ա հոն էր մինակը, աշակերտ գացեր, աշակերտները չոր Յիսուսին պէս չեն, չեն գիտեր, չունին ատ սիրտը, որ հասնին մարդուն, իրենք պիտի ըսեն, «Ա, հիմա արդէն կարծես որ եկան նետ, ըսաւ, ինչու հետը կը խօսի կոր» եւ այլն։ Աս ամէն զգացումները, որ աս կինը կը զգայ, կ'երեւակայես իր կեանքը ինչպէս է անցեալը, բայց երբ որ Տէրը սէրով, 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 հա, սէրով, իր կը դնէ իր մատը իր ատ պակասութեան, միանգամայն կը սկսի այլեւս նիւթը փոխել, մեղքի մասին չի խօսիլ, չի խօսիր, իր անցեալը ծածկել եւ կը սկսի հոգեւոր նիւթ ընել, կրօնական նիւթեր հանել մէջտեղ։ Նայ ինչ կ'ըսէ։ Կ'ըսէ որ կինը ըսաւ անոր. «Տէր, կը տեսնեմ որ թէ դուն մարգարէ մըն ես»։ Տէր, կը տեսնեմ մարգարէ մըն ես։ Մեր հայրերը աս լերան վրայ երկրպագութիւն ըրին, բայց դուք կ'ըսէք թէ միայն Երուսաղէմ է տեղը, ուր պէտք է երկրպագութիւն ընել։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Ո՛վ կին, հաւատա ինծի, որ ժամանակ պիտի գայ, երբ ոչ այս լերան վրայ, ոչ Երուսաղէմի մէջ կ'ըլլայ երկրպագութիւնը, հապա Հօրը պիտի ընէք»։ Աս կինը սկսաւ նորէն, չէ՞։ Հիմա ի՞նչ է նիւթը, որ գնա այր կանչէ եկուր։ Չունիմ այր, չէ, ունիս հայր։ Ունիս, հինգ հատ ունէիր, հիմա մէկն ա անօրէն կեանք կայ, այսինքն, հա, մեղք, ինքը ունի վէրքեր մէջը, միտքը սպառած է, զգացումները սպառած են, յոգնած է մէջէն։ Հիմա ես կ'ուզեմ այսօրուայ այս նիւթը ըլլայ քեզի համար, որ եթէ կը զգաս մէջդ յոգնած, կեանքդ յոգնած ես մէջէդ, յոգնած ես միտքովդ, յոգնած ես, տագնապ ունիս մէջէդ, տառապանք ունիս, մէջդ է ամէնը, մէկը չէ, դուրսէն մէկը չի տեսներ, դուրսէն շատ աղուոր ես դուրսէն, չէ՞։ Բայց Յիսուսը կը նայի քու մէջդ պարապ է, անհանգիստ վիճակ ունիս, քու մէջդ յոգնած ես։ Կը զգամ Տէրը կը խօսի շատերուն աս, որ դուն հանգիստի պէտք ունիս մէջէդ։ Ան է նիւթը, որ Տէրը ըսաւ, որ դուն մէջէդ, այսինքն, ոչ թէ միտքդ զբաղ է, օրինակ, ասի, անի պիտի ընես, անակ պիտի ընես, նո, նո, անիկա չէ, բայց մէջէդ կը տառապի միտքդ, շատ զբաղ է միտքդ, հոգ ըրած է միտքդ, հոգ ըրած է զգացումդ, հոգ ըրած է կեանքդ, հոգ եւ ծանրաբեռնուած ես եւ մէջդ անհանգիստ ես, յոգնած ես։ Ան է, որ Տէրը կ'ուզէ այսօր քեզ ըսէ, որ եկուր, ես քեզ հանգստացնեմ։ Ամէն։ Եւ հետս նստիր։ Եւ հոգ մի ըներ։ Գիտես, Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, որ Տէրը, կ'ըսէ, շալկած է, կ'ըսէ, ամէն ինչը իր ձեռքի մէջ շալկած է, կ'ըսէ, եւ իր խօսքին զօրութեամբ ամէն շալկած է։ Տէրը, օքէյ, Տէրը շալկած է լմա կեանքդ։ Գիտէք այս պատմութիւնը, պատմելիս կը պատմէր Լիբանան, որ թաքսին մէջը, ինչ էր անունը, Ըմ Աբդո, Ըմ Աբդո ասենք։ Կ'ըսէ, որ թաքսի կ'ելլէ, բայց գլուխին վրայ սակառ դրած է, չէ՞։ Թաքսի մէջ գլուխին վրայ դրած է սակառը։ Կ'ըսէ, որ վարորդը, որ մէկ կողմ դիր, սակառ ինչ գլուխ վրայ դրես, արդէն դուն, կ'ըսէ, որ քեզի կ'օգնեցնեմ, ինծի շալկես կոր, Վրան սակառը շալկեցեր ես, արդէն ինքը լմա շալկած է իրեն, չէ՞, թաքսի մէջը, չէ՞։ Այսինքն Տէրը լման շալկած է քեզի։ Ուրեմն հոգ մի՛ ըներ։ Պէտք է տեսնես, որ կեանքդ լման Տէրը շալկած է, պզտիկներդ, նիւթականդ, գործդ, ժամերդ, ապագադ, անցեալդ, ինք Տէրը ամէն շալկեր է։ Եթէ հետը ժամանակ անցնես, հա, վերէն կը տեսնես պատկերը, կը հանգստանաս։ Եթէ վարէն կը տեսնես, չես հանգստանար, քանի որ բան կայ, պէտք է վերէն տեսնես, որ կեանք ուր էի, ուր եկայ եւ ուր պիտի երթամ, կը հանգստանաս։ Պէտք է Տէրոջ ժամանակ անցնես, Սուրբ Գիրքէդ նստիս, Տէրը բանայ աչքերդ, Տէրը հոգեւոր զգացումներդ բանայ, որ տեսնես, որ հասկնաս, որ վերէն, գիտէք, վերէն դիտես նէ աւելի բան է, ասանկ, ո՞վ ելած CN Tower, ելած է CN Tower, դայրն CN Tower, թէ ընթեր, ելայ վեր, նայեցա՞ր։ Ամէն ինչ կ'երեւի վերէն, տուները, եթէ ցած ըլլայ շէնքը, կը տեսնես, որ աս օդուն անդէն կու գայ, ան անդէն կու գայ օդուն, ամէն ինչ յստակ է վեր, ամէնը նկարը, չէ՞։ Բայց վարն է, որ չես տեսներ, օդուն հոս պիտի գայ, հոն պիտի գայ, ասի պիտի անցնի, վերը ամէն ինչ կ'երեւի, յստակ է։ Նոյնպէս է մեր հաւատքի կեանքի մէջ է։ Եթէ նայինք մեր կեանքին, ինչ Տէրը մեզի կը նայի, չէ՞։ Մենք ո՞ւր նստած ենք, Սուրբ Գիրքը, որ մենք Յիսուսին հետ, կ'ըսէ, յարութիւն առինք եւ հետ նստանք, կ'ըսէ, երկնքի մէջ, չէ՞։ Եթէ հոնտեղէն մենք նայինք մեր կեանքը, հանգիստ կ'ըլլանք։ Կը հանգստանանք։ Ալէլուիա։ Դժբախտաբար, աս կինին պէս շատերնիս նիւթ կ'ընենք, կրօնական նիւթեր կ'ընենք, երբ որ Տէրը գայ մեզի դպնայ։ Է, դուք ասանկ կ'ըսէք, մենք ասանկ կ'ըսենք, դուք ասանկ կը բացէք Աւետարանը, աւետարանիչները, աւետարանականները, կաթոլիկը, օրթոդոքս անանկ կ'ըսեն, աս կինը անանկ ըսաւ, սա դուք անտէ կը պաշտէք, մենք հոս կը պաշտենք, դուք կ'ըսէք որ չէ, պէտք է հոս պաշտենք, մենք կ'ըսենք չէ, պէտք է հոն պաշտենք։ Նիւթը փոխեց աս կինը։ Յիսուսը, բայց իրեն անանկ չձգեց Յիսուսը։ Յիսուսը ճշմարիտ չէ, ճշմարտութիւն կ'ըսէ, չէ՞ Յիսուսը, չէ՞։ Մա ինքը բան մը ըսաւ, որ ճիշդ չէր, ան իր կարծիքն էր, բայց Յիսուսն է ինչ ըսաւ։ Ըսաւ Յիսուսը իրեն, պատասխանեց, որ համար ասանկ, 22-էն։ Յիսուսը կ'ըսէ, որ պիտի գայ ժամանակը, որ պիտի պաշտենք Տէրը, Հօրը պիտի պաշտենք։ Դուք անոր երկրպագութիւն կ'ընէք, որը չէք ճանչնար, Յիսուսը կ'ըսէ, մենք անոր կ'ընենք երկրպագութիւն, որ գիտենք, վասն զի փրկութիւնը հրեաներէն է, այս ճշմարտութիւնն է, որ Յիսուսը պիտի գայ փրկիչը հրեաներէն, հրեայ ցեղէն։ Բայց ժամանակ պիտի գայ ու հիմա ալ է, երբ ճշմարիտ երկրպագողները երկրպագութիւն պիտի ընեն Հօրը։ Ա՞ր որ շարունակենք։ Յիսուսը աս կնոջ աչքերը հանեց տեղին վրայէն, չէ՞, ինքը ինչ ըսաւ կինը, որ ուր է տեղը պաշտելու, չէ՞ մը։ Յիսուսը հանեց աչքերը տեղին վրայէն, դրաւ աչքերը Հօրը վրայ, անձին վրայ։ Տեղը չէ կարեւորը, կարեւորը անձն է։ Կարեւոր չէ ուր կը պաշտես, հապա կարեւորը ով կը պաշտես։ Ամէն։ Տէրը յարաբերութիւն կ'ուզէ։ Քրիստոնէութիւնը յարաբերութիւն է, քրիստոնէութիւնը կրօնք չէ, քրիստոնէութիւնը յարաբերութիւն, ես եւ Տէր Յիսուս միասին։ Ամէն։ Յիսուսն է, որ ինծի Հօրը կը յայտնէ, Հօրը կամքը ինծի կը յայտնէ, չէ՞։ Եւ Յիսուսին կապուած Սուրբ Հոգին կու տայ ինծի, որ հետը քալեմ։ Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, աս է մեր հոգեւոր, աս է կեանքը, քրիստոնէական կեանքը ասիկա է։ Ոչ թէ ըներ, մի ըներ, ըներ, մի ըներ։ Չէ՞ մը։ Ալէլուիա։ Կ'ըսէ, պէտք է պաշտենք Հօրը ճշմարտութիւնով, հոգիով, վասն զի Հայրն ալ իրեն այնպիսի երկրպագողները կ'ուզէ։ Աստուած հոգի է, եւ իրեն երկրպագողներն ալ պէտք է, որ հոգիով ու ճշմարտութիւնով երկրպագութիւն ընեն։ Կինը ըսաւ անոր. «Գիտեմ թէ Գիտեմ թէ Մեսիան պիտի գայ, Քրիստոս ըսուածը, երբ ինք գայ, ամէն բան մեզի պիտի պատմէ»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Ես, որ քեզի հետ կը խօսիմ, ան եմ»։ Ալէլուիա։ Ուրեմն, աս մարդը սկսաւ, sorry, աս կինը սկսաւ, «Դուն հրեայ ես», յետոյ ըսաւ, «Օ, Տէր», յետոյ ըսաւ, «Մարգարէ ես», յետոյ, Քրիստոս ճանչցաւ։ Յիսուս իրեն գնաց ետեւէն, գնաց, Յիսուսը, երբ որ տեսաւ աս կնոջը, տեսաւ իր ցաւերը, տեսաւ իր տանջանքը, տեսաւ իր մէջի ծարաւը, տեսաւ իր ամէն անցեալը աչքին, Յիսուսը ամէն ինչ գիտէ, չէ՞։ Ամէն անցաւ, անցաւ ամէնը, որ հասնի իր սրտին։ Յիսուս նոյնպէս Տէրը հետ նոյնը կ'ընէ։ Ով Տէր, կը յիշէ՞ք աս, օքէյ, մէկ գլուխ վերջ, երբ որ կարդանք Աւետարանը Յովհաննէսին, կ'ըսէ, Յիսուս մէկու մը հանդիպեցաւ, 38 տարի ի՞նչ է, 38 տարի անդամալոյծ աս մարդը։ Ըսաւ Յիսուս իրեն, ըսաւ, «Կ'ուզե՞ս առողջանալ»։ Չէ՞։ Ո՞վ լսած է պատմութիւնը։ Ինք ի՞նչ կը պատասխանէ աս մարդը, նորէն կինին պէս։ Կ'ըսէ, «Տէր, մարդ մը չունիմ, որ երբ ջուրերը խառնուին, զիս աւազանը ձգէ, ու քանի որ ես ծանր եմ, ծանր կը շարժիմ, ինծմէ առաջ ուրիշ մէկը կ'իջնէ»։ Նոր արգելք, արգելք։ Տէրը կ'ըսէ, «Կ'ուզե՞ս կեանք ունենալ, կ'ուզե՞ս կամ քեզի փրկեմ»։ Այո, բայց մենք դեռ մեր տկարութիւնը, մենք արգելք կը դնենք առջեւ Տէրը, բայց ինչ Յիսուս սէրով է։ Կ'անցնի քու մեղքերդ, կ'անցնի քու անցեալդ, կ'անցնի ինչ որ դուն կապանք ունիս, կ'անցնի ինչ որ դուն, ինչ որ առջեւը կը դնես Յիսուսին, կ'անցնի Յիսուսը։ Ամէն։ Չկայ մեղք մը, որ Յիսուսին արիւն չի մաքրեր։ Յիսուսին արիւնը ամէն մեղք կը մաքրէ։ Չկայ մեծ մեղք, պզտիկ մեղք։ Ամէն։ Ըսա ամէն ինչ, ամէն մեծ մեղքը Յիսուսը կը մաքրէ մեղքը։ Ինչ որ է ամէն մեծ մեղքը։ Կ'ըսես, ես մէկու մեռցուցի, Յիսուսը կը ներէ քեզի։ Բայց եթէ դատաւոր ըսաւ նէ բան, դատաւորին բանն է ասիկա, في حق عام կ'ըսեն, չէ՞, արաբերէնով։ Բայց երկնքի մէջ Յիսուսի արիւնով լուացուած ես, եթէ իրապէս դարձի եկար, կամ եթէ ինչ որ է մեղքդ, անցեալդ Յիսուսի արիւնովը, Յիսուսին արիւնը անցեալդ, ներկադ, ապագադ կը ծածկէ։ Յստակ է։ Ամէն։ Հոս պէտք է ամէն ըսէ, չէ՞, ըսիր։ Յիսուսին արիւնը, ես կ'ըսեմ, յստակ է, ամէն, ճիշդ է, դուն ամէն պէտք է, ամէն, Յիսուսին արիւնը ժամանակաւոր չէ։ Յիսուսին արիւնը ժամանակէն դուրս է։ Կամ Յիսուս յաւիտեան է, այս ժամ գոյութիւն չունի առջեւը ժամը։ Ժամը յարութիւն առաւ ժամը Յիսուսը։ Ասիկա նոր է, անիկա թափեցինք, աս նոր է։ Յարութիւն առաւ։ Նոր մէկ հատ բերինք։ Ամէն։ Հալելույա։ Յիսուսը կը ծածկէ ամէն մեղքերդ, Յիսուսը կ'ուզէ նորոգել կեանքդ, Յիսուսը կ'ուզէ իրեն հետ գաս նստիս ջրհորին քովը, նստիր եւ իրմէ լեցուիր։ Նա ինչ կ'ըսէ, կ'ըսէ որ ըսաւ, եթէ ըսաւ ինքն է Յիսուսը, Քրիստոսը, հիմա կը վերջացնեմ։ Համար 20, ես եմ հետ կը խօսիմ, համար 26-ը անցանք։ Աս դեռ հազիւ վերջացաւ խօսակցութիւնը, ո՞վ եկաւ, աշակերտները եկան։ Ճիշդ ժամուն։ Կարդանք համար 28-ը, կ'ըսէ, այն ատեն կինը ձգեց իր սափորը, կինը ինչո՞ւ եկած էր կինը։ Բայց երբ որ հանդիպեցաւ Քրիստոսին, կեանքի աղբիւրը, ջուր տուողը, ասի կը փաստէ, որ ինք իրապէս ընդունեց Քրիստոսը։ Ձգեց հոն տեղը եւ գնաց քաղաքը, գնաց եւ ըսաւ քաղաքացիներուն. «Եկէք, տեսէք մարդ մը, որ ըսաւ ինծի ամէն ինչ որ գործեր եմ, արդեօք անիկա՞ է Քրիստոսը»։ Անոնք քաղաքէն ելան ու անոր եկան։ Ալէլուիա։ Վերջին կէտը, կինը եկեր է, որ ջուր առնէ, վերադարձաւ, հետը ի՞նչ ունի։ Յաւիտենական կեանք ունի, Քրիստոս ունի։ Գնա դուն հոս եկար, որ ըսես, ես հիմա եկայ, որ հանգստանամ։ Պզտիկ բանի համար կու գաս դուն, բայց Տէրը քեզի աւելի մեծ բան պատրաստած կ'ըլլայ։ Ամէն։ Զաքէոսին պէս, Զաքէոս ըսաւ, պիտի ելլեմ ծառին վրայ, միայն տեսնեմ Յիսուսը։ Ինքը չէր սպասեր, որ Յիսուսը պիտի ըսէ, «Զաքէոս, իջիր այսօր, ես պիտի գամ քու տունդ, ընթրիք պիտի ընենք», չէ՞։ Միշտ Տէրը մեզմէ աւելին կ'ընէ, ինչ որ մենք կը սպասենք, մեզմէ աւելին կ'ընէ։ Ալէլուիա։ Ամէն։ Բայց պէտք է դուն առաջին քայլը առնես, որ ցցնես, որ դուն իրեն կ'ուզես։ Աս կնոջ պէս, կինը ձգեց սափորը, գնաց։ Ալէլուիա։ Ուրեմն բան մը եղաւ իր մէջը։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Հետո չեմ գրած հոս տեղը, բայց կ'ըսէ, որ վերջը, Այն քաղաքէն շատ Սամարացիներ իրեն հաւատացին այն կնոջ խօսքին համար, որ վկայեց ըսելով թէ՝ «Ինչ որ ես գործեր էի, գործեր բոլորը ինծի ըսաւ»։ Երբ Սամարացիները անոր եկան, կ'աղաչէին անոր, Յիսուսին, որ իրենց քով կենայ, երկու օր հոն կեցաւ։ Շատեր իրեն հաւատացին այս խօսքին, իր խօսքին համար։ Ու կ'ըսէին կնոջը. «Ասկէ ետք ոչ թէ քու խօսքիդ համար կը հաւատանք, այլ մենք անձամբ լսեցինք եւ գիտենք թէ ասիկա է ճշմարտապէս աշխարհի փրկիչը Քրիստոս»։ Հալելույա։ Ամէն։ Հալելույա։ Այսօր իրապէս Տէրը շատերնուս քաջալերէ, Յիսուս քեզ շատ կը սիրէ։ Ամէն։ Ինչ որ խօսանք, կէտեր կայ քեզի համար, կայ միւսին համար, ամէն համար բան մը կայ։ Եթէ հանգիստ, եթէ յոգնած ես, ջուրին քով նստիր։ Ասա նոր ջուր բերենք։ Ասի, գացի Walmart չկայ, միւսին ասի կայ, նայ։ Գիտես, նորմալ, օքէյ, ասի ըսեմ վերջը։ Նորմալ կեանքը, որ մէկը պիտի ապրի, ամէն մարդ, օքէյ, պէտք ունի ջուր նիւթ ըրինք, ջուրի, ճաշի, հացի, այսինքն, օքէյ, ջուր, հաց, օդ եւ լոյս։ Ասի մարմնաւորը, մարմնական, նորմալ մարդը։ Հոգեւորն ալ նոյնն է։ Յիսուս ըսաւ. «Ես եմ կեանքի հացը, ես եմ կեանքի լոյսը, ես եմ կեանքի ջուրը», եւ ինքն ալ Աստուծոյ խօսքը, հոգին, շունչը։ Ուրեմն հոգեւոր կեանքն ալ Յիսուսով է, չէ՞։ Ըստ որ նորմալ է Յիսուսով։ Ամէն։ Հալելույա։ Եկէք միասին մեր աչքերը գոցենք եւ պզտիկ աղօթք մը ընենք եւ կ'ուզեմ, որ իրապէս ասանկ հաւատքով աղօթես, ըսէ. «Ով Տէր Յիսուս», եթէ այսօր կ'ուզես կեանքը Յիսուսին տալ, ըսել. «Ով Տէր, ես կ'ուզեմ հանգստանալ»։ Կը զգաս, որ դուն անհանգիստ ես մէջդ, աս կնոջ պէս, աս կինը շատ անցեալ մը ունի, bad, շատ գէշ, վատ անցեալ մը ունի, բայց Յիսուսը իրեն հանգստացուց։ Նոյնպէս ալ քեզի, սիրելիս, այսօր Տէրոջը հրաւէրը քեզի է, որ քեզ ալ կ'ուզէ հանգստացնել։ Պարզ հաւատքով, աչքդ գոցէ ասանկ, ըսէ. «Ով Տէր Յիսուս, կ'ուզեմ քեզ իմ կեանքիս մէջ»։ Ըսէ. «Ով Տէր Յիսուս, կը յանձնեմ քեզ իմ հոգերս, կը յանձնեմ քեզ իմ յոգնած վիճակս, ով Տէր»։ Ըսէ. «Կը յանձնեմ քեզ, ով Տէր, իմ պէտքերս»։ Ըսէ. «Յիսուս, եկուր, լեցուր ինծի, լեցուր իմ սիրտս, լեցուր իմ կեանքս, ով Տէր»։ Հալելույա։ Ըսէ որ, ով Տէր Յիսուս, ներէ իմ մեղքերս, արիւնովդ լուա։ Ըսէ, ասանկ, ըսէ, դարձի եկուր, ըսէ. «Ով Տէր Յիսուս, ես կ'ուզեմ իմ մեղքերս լուացուին արիւնովդ»։ Յիսուս քեզ շատ կը սիրէ, Յիսուսը պէտք էր որ դուն հոս գաս։ Ինչպէս պէտք էր որ Յիսուս անդէն անցնէր, նոյնպէս ալ պէտք էր որ դուն այսօր հոս գայիր եւ այս խօսքը լսէիր։ Պէտք էր որ եկաք, որ Յիսուս քեզի հանդիպի այսօր։ Ըսէ. «Յիսուս, այսօր, ով Տէր, ինչ որ լսեցի քու մասիդ, ով Տէր, կ'ուզեմ հետդ ապրիլ»։ Ըսէ. «Ով Տէր, կը բանամ իմ սիրտս քեզի, ներէ իմ մեղքերս արիւնովդ, ով Տէր»։ Հալելույա։ Փառք քեզ, ով Տէր։ Ըսէ. «Շնորհակալ եմ, ով Տէր Յիսուս, որ լսեցիր իմ աղօթքս եւ պատասխանեցիր»։ Հալելույա։ Ամէն։ Հալելույա։ Ամէն։ Տէր օրհնէ ձեր բոլորին։